Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара». Уажәы ишаԥу еиԥш, сколлегацәа идырхиаз анҵамҭақәа ртәы ааркьаҿны ишәзеиҭасҳәоит. Аԥсны игеит аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы, аушьҭымҭацәа рышкол ԥсҭазаара ааныжьны амҩа ҿыц ахь ршьаҿа еихыргеит. Уажәы ааигәа Аԥсны Ахада Бадра Гәынба Ҭоумышь аҳабла ачаи культура аиҭарҿиара иаҿу анаплакыҩцәа ириҭаз ажәа наигӡеит. Лаҵарамза 21 рзы Аԥсны иазгәарҭеит Кавказтәи аибашьра иалаӡыз ргәалашәара амш. Имҩаԥысыз аусмҩаԥгатәқәа ртәы ҳанҵамҭаҿы ҳарзааҭгылоит. Иахьа Аԥсны игеит аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы. Аԥсны ашколқәа рҿы аҵара хдыркәшеит 1892-ҩык аҵаҩцәа. Ари ҵыԥх аасҭа 98-ҩык рыла еиҳауп. Аушьҭымҭацәа аҵыхәтәантәи аԥышәарақәа хәмаҭәарк рыла ирҭираны иҟоуп лаҵарамза 27 рзы. Урҭ хыркәшахоит рашәарамза 20 рзы. Бадра Гәынба ашколқәа раушьҭымҭацәа дрыдныҳәалеит. Гәык-ԥсык ала ишәыдысныҳәалоит доусы шәыԥсҭазаараҿы еиԥш ҳтәыла зегьы зҵак ду змоу ахҭыс. Хара имгакәа ашкол аҟны шәҵара хыркәшаны аԥсҭазаара ду ахь, аизҳазыӷьарахь шәназго амҩа анылара. Ари ашьаҿа еиуеиԥшым азанааҭқәа ралхраҿы иреиҳаӡоу аҵараиурҭақәа рҿы аҵаразы лшарала иҭәу аамҭа ҿыц иасимволуп. Агәра ганы сыҟоуп доусы шәыгәҭакқәа здышәҳәаларц шәҭаху азанааҭқәа ралхразы қәҿиарала ари амҩа шәшаныло. Ижәдыруаз, ҳара ихьӡырҳәагоу аҿар ҳшәызгәдууп. Ҳаԥсадгьыл Аԥсны аҿиареи аизҳареи ирымадоу шәгәыхәтәы анагӡараҿы иҳалшо зегь шыҟаҳҵало ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Атәыла ахада Бадра Гәынба Гәдоуҭатәи актәи абжьаратә школ аушьҭымҭацәа аҵаратә процесс ахыркәшара хаҭала ирыдиныҳәалеит. Нестор Лакоба ихьӡ зху Гәдоуҭатәи актәи абжьаратә школ 25-ҩык аушьҭымҭацәа рзы игеит аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы. Иахьарнахыс дара рышьҭахьҟа иаанрыжьуеит рхәыҷра ашықәсқәа, раԥхьаҟа ирзыԥшуп илашоу, иҭбаау, еиуеиԥшым хҭысла ибеиоу аԥсҭазаара ду ахь амҩа. Ауаҩы иԥсҭазаараҿы даара акраҵанакуеит ашкол, араҟоуп адыррақәа ахьирҳауа, ихаҭара ахьышьақәгылоу. 11 шықәса аҵара еицызҵоз аушьҭымҭацәа рзы аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы агәырӷьареи алахьеиқәреи ирзацуп. Шьҭарнахыс дара рышколи рырҵаҩцәеи рҩызцәеи абзиараз ҳәа раҳәаны амҩа ҿыц ианылоит. Сара сгәы хыҭ-хыҭуеит, ари иахьатәи амш ҳара ҳазегьы нас ҳазыԥшын, ари ҳара ҳзыҳәан акыр акраҵанакуеит, иахьатәи амш ҳара ҳахәыҷра ашьҭахьҟа иаанҳажьуеит, ҳсырҵаҩцәа акыр аџьабаа ҳадырбеит, ари аџьабаа иҟазҵо маҷҩуп, уи азыҳәан ари акраҵанакуеит ҳара ҳзыҳәан, зегьы гәхьаҳгалоит ииашаны. Сара сҭалахьеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет, азиндырратә афакультет аласххеит сынтәа. Ашкол ԥсҭазаара ахьаанхыжьуа азыҳәан даараӡа сгәы хыҭ-хыҭуеит уажәы, уи даараӡа сгәы иалсуеит, аиашазы. Раԥхьаӡа акәны сырҵаҩцәа рзы ирзеиӷьасшьар сҭахуп агәабзиара, зегь раԥхьа изыргыланы, агәамч, насгьы ачҳара ду. Сҩызцәа ахьӡара рзеиӷьасшьар сҭахуп рыԥсуара кармыжьуа, ԥсышәала ицәажәо есқьынагь, насгьы рыԥсадгьыл еиҳараӡак бзиа ирбо. 11 шықәса рыҩныҵҟа ааԥсарак ҟамҵакәа ашкол хәыҷқәа аус рыдызулоз арҵаҩцәа рааӡамҭацәа рынаскьагара акыр ирцәыуадаҩуп. Убас шакәугьы, раушьҭымҭацәа ирзеиӷьаршьеит аԥсҭазаара лаша, досу иалырхыз рзанааҭқәа рнапахьы аагараҿы ақәҿиара дуқәа, рыԥсадгьыл иаҵеицәа хьӡырҳәаганы иҟаларц. Мҩамш, ҳаушьҭымҭацәа, шәымшқәа гәырӷьарыла иҭәызааит. Ажәҩан еснагь шәара шәзын илашазааит, ицқьазааит. Иахьа ҳашәхыҽхәартә шәыҟоуп, иҟоуп иреиҳау аҵараиурҭақәа иҭалахьоу Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет, иара убас Урыстәыла еиуеиԥшым аҵараиурҭақәа ирҭалахьоу. Шәыҽхәаԥхьыӡқәа иҳаҳалааит, аџьабаа шәыдызбалаз шәырҵаҩцәа, шәҭаацәа рџьабаа шәаԥсахааит. Мҩамш, ҳаушьҭымҭацәа! Гәдоуҭатәи актәи абжьаратә школ аҿы аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы иадҳәало аусмҩаԥгатә ихы алаирхәеит атәыла ахада Бадра Гәынба. Иара аушьҭымҭацәа дрыдныҳәало ирзеиӷьеишьеит аԥеиԥш лаша. Акыр иаԥсоу аушьҭымҭацәа, ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиара дуқәа, аманшәалара, шәнапы злашәкуа аус аҟны. Ишәхашәмыршҭын, ишәгәалашәыршәала аџьабаа шәыдызбалаз арҵаҩцәа, пату ақәшәҵа рџьабаа, иҟалоит убас аамҭа, дара гәыкала иаҳа зегь реиҳа идышәзааигәахо. Акыр иаԥсоу арҵаҩцәа, иахьатәи амш схы иархәаны ҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп, инажәгӡо аџьабаа азы, абиԥара ҿыц реиҵааӡара аус аҟны, уаҵәтәи аҳәынҭқарра аԥеиԥш аразҟы азызӡбо аҿар зааӡо арҵаҩцәа шәҿаԥхьа ҳхырхәоит. Зегь иреиӷьу аамҭа иахьа шәара шәҭагылоуп. Ашкол ианакәзаалакгьы шәара шәгәаҵаҿ иаанхо аамҭаны иҟалоит. Ишәзеиӷьасшьар сҭахуп шәызегьы ақәҿиара дуқәа, алҵшәа бзиақәа, аманшәалара, аԥеиԥш бзиа ҳҳәынҭқарра аус ахаҵгылара азыҳәан. Иахьатәи амш азы адныҳәаларақәа зегьы аушьҭымҭацәа роуп изызку. Дара роуп аиҳабацәа ргәыӷра лашақәа зегьы здырҳәало. Урҭ рааӡараҿы зааԥсара дуу арҵаҩцәагьы рус ахә ҳаракны ишьан. Ҳаԥсадгьыл ашәарҭа инҭагылаз аамҭа азыҳәан абри аушьҭымҭацәа, Аԥсны афырхацәа ҳәа абас инагылаз аҵеицәа роуп. Убарҭ рызегьы рыԥсадгьыл рхы зақәырҵаз, иахьа абас шәыжәҩан цқьаны, ҽаанбзиала ҳәа шәырҵаҩцәа, аҭаацәа еибышәҳәарцоуп. Убри ақәра ду аҭзааит, аҭоурых еизынхааит, шәара шәыжәҩан цқьазааит, шәымҩа лашазааит. Гәдоуҭатәи абжьаратә актәи ршкол Нестор Аполлон-иԥа ихьӡ зхыз еснагь арҵаҩцәа рыла, ахәыҷқәа рыла, анапхгаҩцәа рыла ҳзылаҽхәоз ашкол акәын, иахьатәи аамҭа азыҳәангьы убас иҟоуп. Еиҵашәааӡо ахәыҷқәа еснагь ҳаԥсадгьыл азыҳәан ихьӡырҳәаганы игылоит. Иҭабуп идуӡӡаны ҳәа шәасҳәар сҭахуп, арҵаҩцәа. Шәџьабаа еснагь ибзабаан ишәԥылааит, арҵаҩы иџьабаа бзабаан иԥылоит, ииааӡаз ихҿарах рыла абзиарақәа анибо. Аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы иазку аушьҭымҭацәеи арҵаҩцәеи еиҿыркааз аныҳәатә уснагӡатә акыр илахҿыхын, аинтерес аҵан, ашәаҳәара, акәашара, азеиӷьашьарақәа рыла ихеибарҭәаауан аныҳәа. Ахәыҷра адунеи аҟынтә аҭакԥхықәра ду зцу амҩа лаша ахь ршьаҿа еихго аушьҭымҭацәа аџьабаа рыдызбалаз, рааӡара зыхәҭаа алоу рырҵаҩцәа ҭабуп ҳәа рарҳәеит. Аҭаацәа рзгьы иахьатәи амш агәырӷьареи алахьеиқәреи ацуп. 11 шықәса рхәыҷқәа аџьабаа рыдызбалоз арҵаҩцәа иҭабуп ҳәа рарҳәеит. Аҭаацәа рыхьӡала исҳәарц сҭахуп, иҭабуп идуӡӡаны, ҳашкол анапхгара, арҵаҩцәа, ҳхәыҷқәа ирыдырбалаз аџьабаа, 11 шықәса дуӡӡа рнапы ианкны, аҵара дуӡӡа ирырҭаз, рџьабаа иаԥсахааит. Ахәыҷқәа ирзеиӷьасшьоит изнылаз амҩа ԥшӡа, илашахааит, иԥшӡахааит. Дара шаҟа иԥшӡоу аҟара убрысҟара рыԥсҭазаара зегьы ԥшӡахааит. Ҳарҭ есқьынагьы рааигәара ҳаҟоуп. Аныҳәатә усмҩаԥгатә ахыркәшамҭазы игеит аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы. Мҩамш шәықәлааит, аушьҭымҭацәа! Алика Цаԥшьԥҳа, Адамыр Џьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. 310-ҩык рҵара хдыркәшеит сынтәа Очамчыра араион аҿы. Араҟа аушьҭымҭацәа ирыдныҳәалоз рхыԥхьаӡараҿ дыҟан Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа. Ареспублика ахи аҵыхәеи зехьынџьара еиԥш Очамчыра араион 26 школ рҟны игеит аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы. Сынтәа араион ашкол иаушьҭымҭацәоуп иааидкыланы 310-ҩык рҟынӡа аҵаҩцәа. Урҭ рахьтә 170-ҩык 11 класс ирылгеит, егьырҭ жә-класск. Аушьҭымҭацәа рыбжьара иҟоуп ибзиаӡаны зҵара хзыркәшаз хәҩык. Иазгәаҭатәуп сынтәатәи аҵара шықәс иалагӡаны араион ашкол хәыҷқәа аӡәырҩы ареспубликатә маҭәартә олимпиадақәа рҿы аихьӡара бзиақәа шаадырԥшыз. Урҭ рыбжьара иҟоуп аԥышәарақәа ҭины иреиҳаӡоу аҵараиурҭақәа ирҭалахьоугьы. Ҳаҭыр зқәу ҳаушьҭымҭацәа, иахьатәи амш схы иархәаны ишәыдысныҳәалар сҭахуп иахьатәи аҵыхәтәантәи аҵәа амш. Ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, аманшәалара. Иахьа 26 школ Очамчыра араион ашҭаҿы зехьынџьара аныҳәа хьыӡқәа мҩаԥысуеит. Асовет Еидгыла афырхаҵа Варлам Габлиа ихьӡ зху Очамчыратәи аԥшьбатәи абжьаратә школ сынтәа иоунажьит ааҩык. Иазгәаҭатәуп ари ашкол дшоушьҭымҭоу Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа. Иара аҵаҩцәа дрыдныҳәало ирзеиӷьеишьеит аманшәалара, ақәҿиарақәа. Дорогие учителя, дорогие родители, дорогие наши выпускники! Сегодня для вас звучит последний звонок. Для вас открывается новая глава вашей жизни. Вы вступаете во взрослую жизнь. Конечно, школьные годы останутся для вас одним из самых счастливых. Но впереди ждёт вас не менее увлекательная, насыщенная, полная интересов жизнь. И мне хотелось бы пожелать вам от всей души, чтобы ваш путь был светлым, мечты грандиозными, исполнение всех ваших желаний. Пусть ваши родители всегда будут для вас надёжной опорой. Те знания, которые вы получили от своих учителей, будут крепким фундаментом. Дорожите своей дружбой, храните её, помните своих учителей. Никогда не отступайте. Всегда идите к своей мечте, и у вас обязательно всё получится. В добрый путь! Ишдыру еиԥш, 11-тәи акласс иалгаз аҵаҩцәа макьаназы акырӡа иқәыԥшцәоуп. Раԥхьаҟа ишьҭоуп аԥсҭазаара амҩа ду. Ашкол адиректор Лиалиа Папасқьыр-ԥҳа илҳәеит напхгара зуҭо аҵараиурҭаҟны абиԥарақәа реимадаразы аԥышәа бзиа шыҟоу. Шықәсқәак раԥхьа ашкол иалгаз аӡәырҩы иреиҳау аҵараиурҭақәа ирылганы иахьа араҟа арҵаҩцәас аус руеит. Аԥхьаҟагьы ус ишыҟало азы адиректор агәрагара аалырԥшит. Ҳаушьҭымҭацәа, сархьажәаҩқәа, сыцхыраацәа, абаагәар еиԥш сзықәгәыӷуаз, ишәыдысныҳәалоит иахьатәи амш ныҳәа. Сара исызҳәаӡом шәареи ҳареи наӡаӡа ҳаиԥырҵуеит ҳәа. Избанзар, шәахьыҟазаалакгьы, иарбан усзаалакгьы шәнапы злаку, шықәсқәак рышьҭахь, шәыхшара рнапы ианкны, нас ашьҭахь шәмаҭацәа абри ашкол ахь шәшымҩахыҵуа агәра згоит. Абри иалышәхыз амҩа иаша шәызнылаз шәхьамҵын, шәаныз, шәыгәҭакы шәазцала. Мҩамш! Ашықәс аҩныҵҟа зҽалызкааз аҵаҩцәа араион аҵараҟәшеи ашкол анапхгареи рыхьӡала аҳаҭыртә дыргақәа ранашьан. Аушьҭымҭацәа ракәзар, 11 шықәса рыҩныҵҟа анреи абреи рзызуаз рырҵаҩцәа гәыблыла иҭабуп ҳәа рарҳәеит. Ҳаҭыр зқәу ҳарҵаҩцәа, иахьа ҳара иаҳзааит ҳгәы хыҭ-хыҭуа ҳаззыԥшыз аҵыхәтәантәи аҭҵәаа. Ҳара адырра иҳарҳаз шәара ишәыбзоуроуп. Шәџьабаа ахәашәара даара иуадаҩуп ҳара ҳзын. Иҭабуп ҳәа шәаҳәо, ишәзеиӷьаҳшьоит агәабзиара, аманшәалара, ақәҿиара дуқәа шәыԥсҭазаараҿ. Шәҿаԥхьа ҳхырхәоит бзиа иаҳбо ҳарҵаҩцәа. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа ақалақь аҿы сынтәа ашкол иалгеит 542-ҩык аҵаҩцәа. Абри ахыԥхьаӡара ахантәи 10-тәи ашьхарыуаа рышкол аушьҭымҭацәа хҩык хьтәы медалла иалгеит. Анна Ҩӡыԥҳа, Нала Бжьаниаԥҳа, Алиса Быҭәԥҳа. Рыхҩыкгьы Аҟәа ақалақь ахадара ахьӡала 50-50 нызқь мааҭ аԥара ранашьоуп. Баграт Шьынқәба ихьӡ зху актәи абжьаратә школ аҿы акәзар, 59-ҩык алгеит. Аушьҭымҭацәа зегьы азанааҭқәа алырххьеит. Урҭ рыбжьара иҟоуп иреиҳаӡоу аҵараиурҭақәа ирҭалахьоугьы. Аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы ргәы хыҭ-хыҭуа иазыԥшын зегьы. Аҿар ргәырӷьара рыцеиҩылшаразы ашкол даҭааит Аԥсны аҵара министр Хана Гәынԥҳа. Ашколтә ԥсҭазаара иацу агәыбылра, алахҿыхра, акыр шықәсқәа царгьы иԥхаӡа угәаҵаҿы иаанхоит, угәалашәарақәа ирылоуп. Аушьҭымҭацәа рышьҭахьҟа иаанрыжьуеит рхәыҷра шықәсқәа, раԥхьа ишьҭоуп аԥсҭазаара ду ахь иназго амҩа. Абжеиҳараҩык ирзыԥшуп иреиҳау аҵараиурҭақәа рҭаларазы аԥышәарақәа рыҭира. Аушьҭымҭацәа ирҳәон ишырцәыуадаҩу рышкол ааныжьра, аха рхатәы мҩа шылырхыр акәу. Абри амш даараӡа сазыԥшын, аха зегь акоуп. Хәыҷык угәы иалсратәы иҟоуп ашкол уахалго, аха ԥхьаҟа ицалатәуп. Сара иалсхит архитектуратә факультет, Москва сҭалеит, МГСУ захьӡу афакультет, авуз сҭалеит. Сара сархитекторхар сҭахижьҭеи даараӡа акрыҵоит, саныхәыҷыз исыӡбахьан сархитекторхар шысҭаху. Сҩызцәа раԥхьаӡа инаргыланы ирзеиӷьасшьар сҭахуп ақәҿиарақәа, дара дасу иалырхыз рымҩа ианыланы ицаларц, шьҭахьҟа ихьамҵкәа. Иуадаҩуп ҳҩызцәа рааныжьра, ҳаиԥырҵра, Москва ицақәо рацәоуп сҩызцәа рҟынтәи. Уи уаназхәыцуа иуадаҩуп, аха нас агәырӷьарагьы ыҟоуп. Ҳарҵаҩцәеи ҳареи ҳаиԥырҵрагьы даара сгәы снархьуеит. Аԥеиԥш бзиа шаҳзыԥшу здыруеит. Нас сгәырӷьоит аԥсҭазаара ԥхьаҟа ишцо, сҩызцәа ирзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, аԥсҭазаара бзиа. Баграт Шьынқәба ихьӡ зху Аҟәатәи актәи абжьаратә школ сынтәа 59-ҩык алгеит. Араҟа иҟоуп аушьҭымҭацәа рыклассқәа хԥа. Дара зегьы рхатәы ныҳәатә программа аздырхиеит. Иарган аҳәынҭқарратә гимн, ишьҭыхын абираҟ. Аушьҭымҭацәа ажәеинраалақәа ирыԥхьеит, инарыгӡеит ашәақәа. Иҳәатәуп иара убасгьы, аԥхьаҟа иалырхуа амҩаҿы иҿырԥшыган ишыҟало, рабиԥарақәа шыдмырԥхашьо азы аҭоуба шышьҭарҵаз. Ҭоурыхла Аԥсны ахадацәа амҩа лаша ҳазқәырҵаз ҳшацәхьамҵуа исҭоубоуп! Иаҳҭоубоуп! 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 Ари ашкол аҿы аҵара рҵоит 700-ҩык инареиҳаны аҵаҩцәа. Ашкол адиректор Нона Делԥҳа лықәгылараҿы дазыгәдуны илҳәеит аҵаҩцәа ирымоу аихьӡарақәа ртәы. 2014-тәи, 2015-тәи аҵарашықәса аҩныҵҟа имаҷым иҳамоу аихьӡарақәа. Аҵарашықәс аҩныҵҟа Аԥсны Аҳәынҭқарра Аҵара аминистрра аҿар рааӡараҿы иҳаднаҵоз адҵақәеи аусмҩаԥгатәқәеи рҿы ҳрылахәын. Ҳус еилашуан, ақәҿиара бзиаӡақәагьы раарԥшра ҳалшеит. Арратә зыҟаҵаратәи аспорттәи аицлабрақәа рҿы акырынтә аԥхьахәқәеи аҳаҭыртә шәҟәқәеи ҳанашьан. Қәҿиарала ҳрылахәын еиуеиԥшым аинтеллектуалтә еицлабрақәа, асахьаркыратә ԥхьарақәа, иаарту аурокқәа, иара убас аихьӡара бзиақәа ҳамоуп ареспубликатә маҭәартә олимпиадаҿы. Аушьҭымҭацәа мҩақәҵо Нона Делԥҳа иазгәалҭеит, егьа аамҭа царгьы, рышкол агәашәқәа аушьҭымҭацәа рзы еснагь ишаарту. Аҭаацәареи ашколи рҟны ауп иреиӷьу ауаатәыҩсатә ҟазшьақәа, аиашара, агәыҳалалра, аџьа абзиабара, аҭакԥхықәра ахьышьҭыркаауа. Ашкол аҿы ахы зкуа аиҩызара акыр жәашықәса раԥхьаҟа еиднакылоит. Аҵара аминистр Хана Гәынԥҳа аушьҭымҭацәа мҩамш ҳәа раҳәо ирзеиӷьалшьеит аԥсҭазаара ду ахь иназго амҩаҿы аманшәалара. 11 шықәсала шаҟа биԥара рнапы иҵырххьоузеи арҵаҩцәа! Аҳәынҭқарра аргылараҿы ихадароу аус назыгӡо арҵаҩцәа. Иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп арҵаҩратә еилазаара шәычҳаразы. Аҭаацәеи шәареи шәнеивагыланы инашәыгӡо ааӡаразы. Ҳаҭыр зқәу ҳаушьҭымҭацәа, шәашьҭахьҟа иааншәыжьуеит иреиӷьӡоу, аԥхарреи агәыблыреи зцу аамҭа. Шәаԥхьаҟа ишәзыԥшуп иуадаҩу, имариам аԥсҭазааратә мҩа. Ишәхашәмыршҭын шәара аиааирагаҩцәа шәшырхылҵшьҭроу, шәыԥсҭазаараҿы шәыззымаиааиуа ҳәа акагь шыҟам. Анаҩс ииасын ашкол ԥсҭазаараҿы зҽалызкаази амаҭәартә олимпиадақәа рҿы аиааира згаз аҳаҭыртә бӷьыцқәа рыҭара иазкыз аусмҩаԥгатә ахь. Аҵара аминистр Хана Гәынԥҳа урҭ рнапаҿы ирылҭеит. Жәаҳәарада, иуадаҩуп 11 шықәса ҭаацәак реиԥш иузыҟаз уҩызцәеи урҵаҩцәеи рааныжьра. Арҵаҩцәа ирҳәон дара рзы шгәыдуроу ас еиԥш ахьыбҿар ааӡаны иахьаурыжьуа. Иаҳдыруеит, шәыԥсадгьыл шәаҵеицәа иашақәан шәшыҟало ҳәа азгәарҭон дара. Ари ашколтә ҭӡамцқәа рҿы наунагӡа иаанхоит иреиӷьу ҳгәалашәарақәа. Абраҟоуп шәареи сареи ҳахьеибадырыз. Абраҟоуп раԥхьаӡа акәны ҳахьеиҩызцәахаз, шәнапхәыҷқәа ахьсықәшәыршаз. Згәы ҭбаау, иҟәандоу схәыҷқәа, ушьҭарнахыс шәара ашколтә ԥсҭазаара ааныжьны шәшьаҿа еихышәгоит аԥсҭазаара ду ахь. Уи шәызныло аԥсҭазааратә мҩаду лашазааит, ақәҿиарақәеи аҳаракыра дуқәеи рахь иназго мҩаны иҟалааит. Аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы, ари иацу агәы хыҭ-хыҭра, алаӷырӡ, аиԥырҵра зегьы рныруан аушьҭымҭацәа. Ианҳажьуеит иахьа ҳашкол ашҭа, ианҳажьуеит иахьа ҳахәыҷра. Абзиараз ҳәа шәаҳәо шьапымшла ихаҳәоит аԥсҭазаара ҿыц ачаҿа. Иахьа, ҳәарада, ҳазегьы ҳгәы ҳаҭхыҭуеит, ашкол ҳалгоит, 11 шықәса ҳаҩнаҭеиԥш ҳазхәаԥшуаз ҳашкол. Сара иҭабуп идуӡӡаны ҳәа ласҳәарц сҭахуп раԥхьатәи сырҵаҩы, Герхелиа Нона Константин-иԥҳа, лара иҳалалҵаз ауаҩра, лара абри ҳакласс аҟны иашьаки иаҳәшьаки еиԥш иаҳасабала убыс ҳахьыҟалҵаз азыҳәан иҭабуп идуӡӡаны ҳәа ласҳәарц сҭахуп. Иара убасгьы 7 шықәса инеиԥынкыланы, ҳара иҳацхраауаз, есымша иҳавагылаз Ҷанба Есмеральда Вахтанг-иԥҳа, ҳакласс напхгаҩы. Сара игәхьаазгоит ашкол ааи, уажәнатәгьы игәхьаазгоит, сгәы даара исыхьуеит, аҵәуара сакуеит, аха даҽа ганкахьала агәырӷьара сымоуп, салгоит ашкол аҿыц мҩа санылоит. Актәи акласс аҵаҩцәа ракәзар, ари аныҳәа еиҳагьы идырԥшӡеит, ажәеинраалақәа ирыԥхьеит. Фатима Гергиаԥҳа, Лилиан Маршьанԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Роберт Киут даҭааит Аҟәатәи абыжьбатәи ашкол. Роберт Киут ихаҭа ари ашкол доушьҭымҭоуп. Иқәгылараҿы иазгәеиҭеит аушьҭымҭацәа рҿаԥхьа ишышьҭоу аҭакԥхықәра зцу амҩа, убри аҟнытә иалырхыр шакәу ргәы иақәшәо азанааҭ. Аушьҭымҭацәа хаҭа-хаҭала ирзеиӷьеишьеит ақәҿиарақәа. Аус злоу аџьабаабара, аҽазышәара, аҵара ауп, иҳәеит Киут. Ари ашықәс азы абыжьбатәи ашкол иалгеит 10-ҩык аушьҭымҭацәа. Уажәы ааигәа Аԥсны Ахада Бадра Гәынба Кәтол ақыҭа Ҭоумышь аҳабла ачаи культура аиҭарҿиара иаҿу анаплакыҩцәа дырҭааит, ирыгу-ирыбзоу дазҵааит. Анаплакы аԥшәмацәа Адгәыр Гергиеи Алиас Асланӡеи Аԥсны Ахада изеиҭарҳәеит раалыҵ аҭираҿы ауадаҩрақәа шрымоу. Бадра Гәынба ацхыраара шриҭо ала иақәиргәыӷит, иагьынаигӡеит. Ажәабжь иацылҵоит Амра Зарандиаԥҳа. Лаҵара 3 рзы Аԥсны Ахада Бадра Гәынба Ҭоумышьтәи ачаитә наплакы даҭааит. Араҟа аалыҵ аус адулара шымҩаԥысуа гәеиҭеит, ачаи агьама ибеит. Аҳабла анхаҩцәа Адгәыр Гергиеи Алиас Асланӡиеи 2019 шықәса рзы ари анхамҩа аҳәынҭқарра аҟны қьырала иргеит. Рхатә мчқәа рылагьы еиҭашьақәдыргылеит. Аџьабаа рацәа зду анаплакы раԥхьатәи аарыхра роуит 2023 шықәса рзы. Бадра Гәынба азҿлымҳара аиҭеит анаплакыҩцәа ирыгу-ирыбзоу. Дара ирҳәеит раалыҵ аҭираҿы ацхыраара шырҭаху. Аԥсны Ахада хара имгакәа ари азҵаара дахаҵгылеит. Аԥыза-министр инапы ианиҵеит ари анаплакы аалыҵ мазеи аахәаҩцәа разыԥшаара, атәыла аҩныҵҟа еиԥш иара анҭыҵгьы. Убри инамаданы, аиҳабыра реилатәараҿы ачаи азҵаара шьҭырхит. Аԥсны Ахада идҵа анагӡаразы инагӡаз аусқәа дырзааҭгылеит аԥыза-министр Владимир Делба. Мы не так давно с президентом посетили село Кутол. Там крестьянско-фермерское хозяйство, наши молодые предприниматели взялись за дело выращивать чай. Вот, на месте мы посмотрели, чем они занимаются, какой потенциал, сколько трудовых ресурсов вовлечено. И, откровенно говоря, в тот же момент мы предложили рассказать нам, какие перспективы сбыта их продукции, чем, возможно, может помочь государство. И прямо там же президент поручил нам вместе с вами проработать вопрос о поддержке сбыта продукции отечественных производителей. Ҳамчратә наплакқәа, нас аминистррақәа ирыдҵан, абарҭ, агәабзиарахьчара аминистрра, атәылахьчара аминистрра, нас иара убыс МВД, егьи зегьы абарҭ, нас ирымаз ачаи аархәартә еиԥш аиқәышаҳаҭрақәа ҟаҵаны ирымоуп. Убри излагәаҳҭаз ала, нас 2 миллионки 100 000 мааҭ рҟынӡа аԥара рыхәо, нас тоннак инеиҳаны ачаи апродукциа убырҭ иаархәоит. Зыӡбахә ахара инеиҩхьоу Еко-чаи 2022 шықәса рзы ақыҭанхамҩа аҿиара апрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны аҳәынҭқарра аҟынтәи ацхыраара роуит. 2023 шықәсазгьы анаплакы афинанстә цхыраара аиуит. Уи иабзоураны иҭрыжьуа иалагеит хкы-хкыла зхаҭабзиара ҳараку ачаи. Уахгьы-ҽынгьы анаплакы аҿиара иазааԥсо анхаҩцәа рус зырманшәалаз амыругақәа рымоуп, аха абраҟа иазгәаҭатәуп есааира ақәҿиарала зымҽхак зырҭбаауа анаплакы аусураҟны иҵегьы ҳаамҭазтәи амыругақәа рышьақәыргылара заҭахра шыҟалаз. Уи иалнаршалоит ихырхуа ачаи ишахәҭоу еиԥш аус адулара. Аинформациа аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рҟынӡа инагоуп. Арҭ аҷкәынцәа аусура ианалагоз аҳәынҭқарра аҟынтәи ацхыраара роухьан 2 миллионки бжаки аҟынӡа. Урҭ убри ала, аԥарала еидыргалеит амаругақәа Китаинтәи, Урыстәылантәи. Дара, нас, ачаи 10 гектарк аҟынӡа Кәтол ачаи, нас, абар дыргахьази, абри ацхыраара аҭан еиқәырханы, напыла ачаи хырхуеит, аус адырулоит, техникагьы рымоуп, аха абри аус аду издыруло, нас, апродукциа аҟаҵара азыҳәан апроблема рымаз ацхыраара рыман. Уажәы иҵегьы, нас, иҭахуп ацхыраара, ашкафқәа аҭахуп, иҵегьы амаругақәа аҭахуп, убри аҟынтәи даҽазныкгьы аҳәара ҟарҵеит, 3 миллионки бжаки рыхә амаругақәа аахәара азыҳәан, нас ашьапы иқәгылан, абарҭ аусура иалагарц азыҳәан, аминистррақәа ирыдҵан, абарҭ, убри излагәаҳҭаз ала, нас 2 миллионки 100 000 мааҭ рҟынӡа аԥара рыхәо, нас тоннак инеиҳаны ачаи апродукциа убырҭ иаархәоит. Аха дара ирҭаху убри иҟоу анаҩс ацхыраара раҳҭартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳамоуп, егьраҳҭоит. Уи аҷкәынцәа изҿу ус бзиоуп, ари ианалаго, хымԥада, ари иахьатәи ачаи уаанӡа иаҟаз аҭагылазаашьа азыԥсахӡом, ус иаҟаӡам, аха иара икамыжькәа абри напалк ахьадыркылаз, ауаа рыдкыланы аус ахьыруа ари адгылара аҭахуп, хымԥада, ари Аԥсны Ахадагьы иазгәеиҭеит, ҳаргьы ацхыраара иҳадиҵаз адҵала ацхыраара раҳҭароуп. Ироуа афеида иалхны иҵегьы аплантациақәа ахархәарахь инаргап, хәыҷы-хәыҷла џьара акахьы икылсыртә еиԥш. Арҭ зныкымкәа-ҩынтәымкәа Урыстәыла ацәыргақәҵақәа ирылахәхеит, ирымоу ачаи имаҷзаргьы иара ихаҭабзиара даараӡа ахә ҳаракӡаны иршьахьеит, апризқәа ргахьеит, убри аҟынтәи нас адгылара рҭахуп ҳәа ҳаԥхьаӡоит ҳаргьы. Аплантациаҿы аџьџьаҳәа ачаи ахыхра иаҿуп, уи иадыԥхьалоуп аусзуҩцәа. Сынтәа аалыҵ еиҳаны аус адулара азгәаҭоуп анаплакаҿы ҵыԥх аасҭа. Аҳәынҭқарра аганахьала ацхыраара ӷәӷәаны иаҳзаарҵеит, даараӡа иҳахәеит, ԥхьаҟа ҳагеит. Иҳагу ҳәа рацәоуп, аха нас уажәшьҭа нас ҳаргьы ҳамчала иааҳҵараны иҟақәоу нас ҳхала инаҳагӡап ҳәа уи ргәаанагара ҳамоуп. Сынтәатәи асезон нас ибзиоуп, ачаи аҽаҩра бзиоуп, иахьанӡа нас аамҭа шыҟоу ала, ҵыԥхи сынтәеи еиҽҳарԥшуазар, ҵыԥх иаҳа хәыҷык уажәааны иаҳа иҿаҳххьазар ҟаларын, аха нас ҵыԥх иаҳа аамҭа иаҳа еиӷьын, апрель азыҳәан нас заанаҵшәа ҳалагеит, ҵыԥх ус иҟалеит, апрель амрақәа ԥхон, амшқәа бзиан, нас заанаҵ ҳалагеит, иаҳа ачаи еиҳаны иҿаҳххьан ҵыԥх уажәааныха, ну, нас еиҽҳарԥшуазар, сынтәа ҵыԥх иҵкьыс еиҳаны аҿыхра усгьы ҳгәы иҭоуп, аамҭа шцо ала, нас абар мчыбжьык, 10 мш рыла еиҭах ҳаԥхьаҟа уи ҵыԥхтәи иҿаҳххьаз еиҳаны иҿаҳхуеит, избанзар иаҳа аҭирҭа иаҳа ирацәаны иҳамоуп, иаҳа спрос ҳамоуп, убри азыҳәан иаҳа еиҳаны иҿаҳхуеит. Идыру усуп Асовет Еидгылаан ачаи аарыхра амҽхак шыҭбааз. Ҳтәыла ақыҭақәа жәпакы рҿы ачаи аплантациақәа рыман, анхаҩцәа рнапы алакын, усутә ҭыԥла еиқәыршәан уҳәар алшоит. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра еилгеижьҭеи ачаи абна хылҿиааит. Кәтол ақыҭа Ҭоумышь аҳаблаҿы ари анхамҩа ахьдырҿиаз иабзоураны иҳауит Аԥсны ахьӡ зҳәо даҽа брендк. Уи аԥсшьаҩцәа рыбжьара азҿлымҳара ду аиуит, ирацәаҩхеит екзотикаҵас ишьҭыхны ачаитә плантациақәа рыблала ирбарц ирҭаауа. Иҳәатәуп, ицқьоу, зхаҭабзиара ҳараку аалыҵ аазхәарц зҭаху, уахь ихазгало амҩа анысра шырцәыуадаҩыз, инеирц азы акәара ирыр акәын, амш цәгьақәа раан аӡы иацлон, аха уажәааигәа Аԥсны Ахада Бадра Гәынба Ҭоумышь аҳабла данаҭаа амышьҭахь апроблема ӡбахеит. Ари ацҳа ҳазыԥшуижьҭеи кыр ҵуан, нас ари ақыҭа Кындыӷынтә уаналало Кәтол ақыҭа Ҭоумышь аҳабла ихало, ҳара ҳахьынхо аҭыԥ аҿы абри ацҳа анаамыз аӡхыҵрақәа анаало, иара аӡы нымхыҵуазгьы амашьынақәа рҭысра цәгьан, ҳазыԥшижьҭеи кыр ҵуан. Анаҩсаны абыржәы ааигәа ахада дахьааз иагыз, иабзаз, иҳагыз, иҳабзаз зегьы иаахтны иуҳәозар, аҳәара ҳацәыԥхашьеит, иара ихаҭа ибеит. Ҳара излаҳдыруа ала, Бадра Гәымба ириҭаз адҵақәа инарықәыршәаны иаалырҟьан иҟаҵоу цҳауп, зда ԥсыхәа амамыз акәын ҳазыԥшижьҭеи, иашала иуҳәозар, иахьа уажәраанӡагьы инагӡаны иҳазхаҵаӡом, ҳахәаԥшуеит, абри иҟазҵоз иҭабуп ҳәа раҳҳәоит, адҵа рызҭаз иҭабуп ҳәа иаҳҳәоит, иаҳҭахуижьҭеи кыр ҵуан, Анцәа иҳәаны иахьа иҟалеит, ишәбо. Иахьазы Ҭоумышь ақыҭа анаплакыҩцәа зҿу аус ҿырԥшыга бзианы иҟоуп, ргәы камыжькәа ҩнапыкла рус иаҿуп, рџьынџь иадҳәалоуп, ргәы иҭаркуа аус аҿгьы аханатә аҳәынҭқарра адгылара рынаҭоит. Амра Зарандиаԥҳа, Алхас Ԥсардиа, Алықьса Агәхаа, Камила Џьапуаԥҳа, Џьамбул Чхапелиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәааи аԥыза-министр Владимир Делбеи Гагратәи ареспубликатә реабилитациатә центр иаҭааит. Ацентр аҳақьым хада Валери Аҩӡба аиҳабыра ирзеиҭеиҳәеит русура атәы, апротезқәа рыҟаҵаразы ирымоу ауадаҩрақәа. Урҭ реиҳарак асанкциақәа ирыхҟьаны аныхратә материалқәа ирхылҿиаауеит. Убри аан Аҩӡба иазгәеиҭеит Аԥсны иҭрыжьуа апротез 110 000 мааҭ рҿынӡа ишаԥсоу, аҳәаанырцәтәи ахәԥса хәынтәрыла ишеиҳау. Владимир Делба иазгәеиҭеит ареабилитациаҿы аҽыхәышәтәра иахысуа аинвалидцәа ахылаԥшра ӷәӷәа рыҭара аиҳабыра русура ахырхарҭа хадақәа ишыруаку, ҳаԥхьаҟагьы уи ишацҵахо. Абри атәы аанацҳауеит аинформациатә маҵзура «Спутник». Урыстәыла авиациа Нальчики, Казани, Уфеи Аҟәаҟа аԥырра азин рынаҭеит. Аусбарҭа асаит аҿы икьыԥхьу ашәҟәы инақәыршәаны арейсқәа Нальчик — Аҟәа мчыбжьык ахь ҩынтә иҟалоит. Урҭ нанагӡоит аилахәыра ЮВТ Аеро. Иара абри аилахәыра ҳаирпланқәа лаҵарамза 1 инаркны Москвантә Аԥсныҟа, ҩаԥхьа Москваҟа аԥырра иаҿуп. Казани Уфеи рҿынтәи арейсқәа нанагӡалоит аилахәыра «Северный ветер». Ҭаҭарстанынтә аҳаирпланқәа мчыбжьык ахь хәынтә Аԥсныҟа иԥырлоит, Башкортостанынтә мчыбжьык ахь бжьынтәы. Лаҵарамза 21 рзы Аԥсны иазгәарҭеит Кавказтәи аибашьра иалаӡыз ргәалашәара амш. Уи иахҟьаны азеижәтәи ашәышықәсазы зқьҩыла аԥсуаа рҭоурыхтә ԥсадгьыл ааныжьны ицар акәхеит Ҭырқәтәылеи ааигәатәи мрагылара атәылақәеи рахь. Аԥсуа мҳаџьырқәа рхылҵшьҭрақәа адунеи 50 ҳәынҭқарра рҟны инхоит. Зегь реиҳа аԥсуа диаспора рхыԥхьаӡара рацәоуп Ҭырқәтәыла. Амҳаџьырқәа ргәалашәара амш аҽны аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилаки Омар Беигәа ихьӡ зху аҳәаанырцәтәи аԥсуаа рҭоурыхтә музеии аусмҩаԥгатәқәа жәпакы еиҿыркааит. Атема иацылҵоит Шьазина Ҳанагәыаԥҳа. Лаҵарамза 21, ашықәс анихадароу агәаларшәаратә рыцхәқәа ируакуп. Есышықәса ари амш аҽны имҩаԥырго аусмҩаԥгатәқәа аԥсуа цәа ҷыда рхоуп. Аҟәа Сергеи Багаԥшь ихьӡ зху ашҭа аҟынтә аҿар аԥсуеи адыгеи бираҟқәа рхашәыршәыруа ацәашьқәа кны амҳаџьырқәа рбаҟахьы шьапыла аԥшаҳәа иқәсит. Аколонна хәыҷи дуи рылаԥш аднаԥхьалон, амҳаџьырқәа рҭоурых рыбла ихгылон, уи иалахәыз иазгәарҭон, зҭоурых зхашҭыз ԥеиԥш шимам. Еснагь схы иалсыршоит есышықәса ахалархәра, избан акәзар, ари амш игәыҭшьаагоу мшуп, ари ҳара ҳҭоурых ауп, ари ҳара ҳабацәеи ҳабдуцәеи изнысыз, изхысыз ауп амҩа. Аҟынтәи иақәнагоуп ҳәа исыԥхьаӡоуп ауаҩы ихы алаирхәырц. Сара сгәы иаанагоит иахьатәи аусмҩаԥгатә ҳазҿу, ари хымԥада акы иахәҭаку усуп. Ара Аҟәа раԥхьаӡа акәны схы ихаласырхәо, аха сара хымԥада Гагра, Гәдоуҭа еснагь ахалахәара ҟасҵоит. Ари амш ҳҭоурых дунеихан ианымҵуа бӷьыцуп. Ари амш дунеихан иаҳхашҭыр иалаӡом, убри азыҳәан са сгәы иаанагоит, ари даараӡа крызҵазкуа мшуп ҳәа. Уи аамҭазы абаҟа аҿаԥхьагьы ауаа аизара иалагахьан. Ашәҭқәа рышьҭаҵара ацеремониа иалагеит. Ара иҟан аҳәынҭқарра анапхгара, арепатриантцәа ҭаацәала ауаажәларра. Аҳәынҭқарратә хортә капелла инанагӡоз ашәақәа улаӷырӡ ааргон, уцәа уҭнарӡыӡаауан. Амҳаџьырра ҳҭоурыхтә хдырраҿы наунагӡа рыцхә еиқәаҵәаны иаанхоит. Зқьышықәсала зыԥсадгьыл аҿы инхоз ҳауаажәлар ари аҭоурыхтә ӡыблара иахҟьаны еиҩшахеит. Иҭацәит ашьха руа жәларқәа рынхарҭа ҭыԥқәа. Араҟа еизаз зегьы ҳажәлар рлахьынҵа еиднакылеит, рҭоурыхтә ԥсадгьыл азы ихәарҭоу аҟаҵара рҽазыршәоит. Анаҩс аусмҩаԥгатә алахәылацәа ашәҭқәа амшын ихырҵеит. Уи рхы аладырхәит Аԥсны Ахада Бадра Гәынба, уи ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа, Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба, аиҳабыра реилазаара. Кавказ аибашьра иалаӡыз ргәалашәаратә усмҩаԥгатәқәа ирыцҵан, ҩаԥхьа амшын аҿықәаҿ ашьамаҟа ду рыблит. Нарҭаа рымца еиқәырҵеит. Ашьамаҟа аԥсреи аԥсҭазаареи шеибарку аанарԥшуеит. Аԥсҭазаара аинтәылареи аԥсабареи ирсимволуп. Кавказтәи аибашьра ашьаарҵәыра, ахҟьаԥҟьақәа ирыхҟьаны, зҭоурыхтә дгьылқәа ирыхгаз, рхылҵшьҭрақәа иргәалашәоит рџьынџь. Урҭ рахьтә аҵыхәтәантәи аамҭазы аҳәаанырцәынтә зыԥсадгьыл ахь нхара ҳәа игьежьыз аԥсуаа рхыԥхьаӡара маҷым. Ари амш аԥсуа жәлар рзы хашҭра зқәым, игәыҭшьаагоу рыцхәны иаанхоит. Сгәы иаанагоит, иахьатәи амш аԥсуа дахьыҟазаалакгьы игәаҿы, хымԥада, ари ахҭыс игәалаиршәоит. Дахьыҟазаалакгьы, ҳәынҭқаррас дызҵанакуазаалакгьы, избан акәзар, ари ҳара ҳҭоурыхоуп, ҳҭоурых даара иуадаҩу, ҳажәлар абжеиҳараҩык рыԥсы ҟьаны адунеи иалазԥсыз усуп. Ишыжәдыруа еиԥш, ҳара ҳзы ари арыцхә кыр аҵанакуеит. Сгәы иаанагоит, аԥсуа жәлар рыԥсы ҭанаҵы аҭоурых ҳахьынӡаҳгәалашәо, ари ахҭыс хашҭра ақәӡам. Сгәы иаанагоит, ас еиԥш иҟоу аҭоурых уадаҩы алкаа азутәуп аԥеиԥш ҳауразы, азхәыцра азутәуп уаҵәтәи амш. Даҽазныкгьы ас еиԥш ауадаҩрақәа ҳажәлар дунеихаангьы иҭамгаларазы. Агәаларшәара асимволра зызуаз, еиқәҵаз Нарҭаа рымца акыраамҭа рыбла рзаҟәгомызт еизаз. Уи иацу ахьаа рхы-рҿы ианубаало ҿымҭ игылан. Сара иахьеиԥш есышықәса ианымҩаԥысуа араҟа саауеит, ари акциа схы аласырхәуеит есқьынагьы. Анаҩсан иазгәасҭарц сҭахуп, сара Аԥсны аҵарадырра академиа сҭоуп, убраҟа аҵара ахьысҵо тема, кандидаттә тема иахьӡуп, хаҭала исыҩуеит арепатриантцәа ирызкны, амҳаџьырра ирызкны акандидаттә усура. Иахьынӡасылшо аҭҵаара саҿуп абри азҵаара, убри инамаданы сара сзыҳәан акырӡа акрызҵазкуа мшуп иахьатәи амш. Агәалашәара зцу даара иҵаулоу мшуп. Сзацәажәоз Ҳаири Қәҭарба ҳџьынџьуа иҳәон, Кефкен ақалақь аҟны 10 000-ҩыла абас ацәашьқәа ркны, ашьха ирлашо, убрагьы убыс агәалашәара мшы шымҩаԥырго. Сара аԥсадгьыл абжьы адырраҭара садҳәалоижьҭеи иара уанӡагьы аинтерес сыман, аха уажәы даҽакала аинтерес сымоуп, ҳџьынџьуаа рыҿцәажәара даара, иашаҵәҟьаны, уа аус зуаз уаанӡа иахьа ашьыжьгьы Сырма Ашәԥҳа еиҭалҳәон, иргәалалыршәон, даара рџьабаа рацәоуп, ирыҿцәажәахьеит ҳџьынџьуаа, аха аԥхьаҟагьы изыҿцәажәатәу, иҭҵаатәу аҭоурых ари аԥсуаа ҳҭоурыхоуп. Арҭ аусмҩаԥгатәқәа еиҿыркааит аԥсадгьыл ахь ахынҳәраз аҳәынҭқарратә еилаки уи иаҵанакуа Омар Бигәаа ихьӡ зху аҳәаанырцәтәи аԥсуаа рҭоурых амузеи. Раԥхьаӡа акәны иааҳартит аԥсуа жәлақәа ахылҵшьҭрақәа рышәҟәы захьӡу, рыҵла захьӡу ацәыргақәҵа. Иара убра ианаҳҵарц ҳҭахуп, ишьақәҳаргылар ҳҭахуп амҳаџьырра зхьысыз, ԥырхага знаҭаз аԥсуа хылҵшьҭрақәа рсиа. Ишыжәдыруа еиԥш, ҳҵарауаа дуқәа Шьалуа Денис-иԥа Инал-иԥа, Руслан Гәажәба абри азҵаара аҭҵаара рнапы алакуп, рыҭҵаамҭақәа рҿы иҟоуп адыргақәа, адыргаҷақәа, ажәлақәа иртәу убра, аха иҟоуп макьана инагӡаны иҭҵаам. абри ашәҟәы ааҳартит, иахьатәи амш иалагӡаны амузеи ашҟа имҩахыҵызгьы. Иара амшын аԥшаҳәаҿы ара иааиз ҳажәлар рхаҭарнакцәа алшара рыман рдыргаҷақәа убра арбара. Убас еиԥш ҳара абри асиа нагӡаны ишьақәҳаргылап ҳәа ҳаҟоуп. Уи иацаҳҵо ҵыԥх иҟаҳҵаз, ажәлақәа, Аԥсны зынӡа иқәҵыз ажәлақәа рсиа уи хазы иҟоуп. Убра иҟаҳҵеит алаба иахшьны абарҭ адыргақәа узырбо, даҽакала иуҳәозар, аҭарчеиқәа. Амҳаџьырқәа рбаҟа азааигәара иҟаз ауаа акыраамҭа Амшын Еиқәа ихыԥшылон. Дара зызхәыцуаз, здыруаз рхаҭақәа ракәын. Аҵх анаскьара ишаҿызгьы, урҭ аҩныҟа ацара иахыццакуамызт. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Анаука-техникатә хырхарҭа аганахьала аусеицуразы агәаҳәара шрымоу аадырԥшит аҭҵаарадырратә усбарҭақәа ҩба. Анаукаҭҵааратә центр Курчатовтәи аинститути Аԥсны анаукақәа ракадемиеи рнапхгаҩцәа аусеицуразы аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит. Уажәы еилаҳкаап амш зеиԥшрахо. Лаҵарамза 23 рзы амш аԥхарра шаҵоу иаанхоит, иналак-аалакны ашәшьы хылоит, уахынла 10-15, ҽынла 21-26 градус иԥхарроуп. Лаҵарамза 24-25 рзы иаҳа иԥхаррахоит, ашәшьы хылоит, аха ақәа леиӡом. Уахынла 11-16, ҽынла 22-27 градус иԥхарроуп, амшын аӡы аҟәандара 16 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара» хыркәшоуп, ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы. Ҽаџьара ишәымган.